Audio Jungle. Kardo Nilimonjerong Pipi Pinibirta Arjuponitha. Sukhanjan pan akulat so along pen ke ong dung adrax kene ponlong lapen inura bangpu kachingnang. Lason sither poni phai crazy arni anarlo apor bukajan police station ke parlo Sukhanjan ahithi along pan akulat so along khotkhoti police lapen bukajan police joy pen birta long si Sukhanjan along inut sotmoni sahu pu abangpu pan akulat so kachubi along raikom sai khi atum akulat arlo kiri kakuro ka sai deng ponsi ong dung hon the meme adrax mate semtex plus capsule lini so se long pondu Kachingnang chegamen sot moni sahu artaninkan plikebratro Sukhanjana sorpusi pangthekpon bukajan raikom sai khilapen khotkhoti raikom sai khiatum karju pater tok thuji aphan bukajan police station ansi ponlo bukajan pen sarkurube Karbi Anglong news Rongbonghat along all party hills leader conference mate thi hekpen APHLC asongatum pen mass joining awareness program asai kedengpon Lason si theraponi phai crazy arni lakhain kor trok darbagori constituency ke parlo Rongbonghat pathua klamalong APHLC mass joining awareness program ajaime kedengpon Labangso mass joining awareness program chengpon pe aprang karlitang raidang ingtia phan chikimo ponsi bangso asai sitame dengpondu Robin rongpi pen kachipahem phupon amayalong bang pharo pliso se armua phai chetongpon anparta bangso along Alohi aman pen Mondor Singh ingti Dwarbagori APHLC meipu Lamjai Sarpo Angtong ingti kathar Sarkiri Rongphar Rajesh Tisola pen Rita Kramsapi Risika Milikpi Women Wings Klembang Phiatum Sitami Chetongdun Jai kathar pen Kethan pon alam thela pen Bang Somas joining program along BJP pen Don Trokebra Plila pen Congress pen Don Plikebra Troxi la pen ASDC pen Don Pho Kadokawe Hemtun Pharo Isira Don Kretrok an APHLC song along Chepa Okpon Bangso ahut ning aklong pen kachoro ning kang sampen akero sitami choro ponthu Tarpumen dorsing tokbi Karbi Anglong news Basori election ki pending masih tu koi masar marta luleng la Nilitung pending masih pe doya pan bor ipo athemanon magistrate kali judge atum chief justice tu manda nong appoint lo pula sini tu la case ko kang thurja pan sinon claim rok Dr. Sir luleng asingkan ke nal tum la MP election la baso MP election la nal tum IPHLC asong pen high begi kunang dingi thedo matang pe Nilitum bangke non ke ning thelo athema non ke BJP penta BJP nang ke dun de tum si ong la mati di nilitum APHLC long nang dun et lo nang chi klang dun long le det lo hala kopine kopia majong te ho hala na ha pine nia scheme do nang pipe po pen ma si alang litu hem so ta ho hen tan nai pi dun de pen ma si pi ni da la kopi me yong te la association ke do hai self have group pi ni di la self have group at pen amenang than e ji pu pi ni pen si pi ni nai dun de chot ke ma ti di ta alang litu nang dun de ta ning ke vote ki pi long ke khang dun une de ji ke yok ta la ke ni to ma ni nang pi at pu ke tek lo Dr. Sir di pu along Siri Mongor pa kudat non trading license in than elo la so pera kunon in puda la so puthar ali tum IPHLC asong pen kini ki pudunji do matang pe sir Nilitum talk show long atumi ning ve ni tum ning ye adlo salam nilitum ki pu ko energy ki dinge ni tum la salam long ning ye dun delang hala women association na tum KNCA lo body halang litum si women justice forum tum si ning ye bom la si alang litum claim da mesen lo litum ning ye dog de ke la hello je CM ki pu itu song atum ni tu manang pulo ingkir lang ipo lo ni tu ingkir pulo ingpu nang ipo ako song atum pulo ingpu ni tu ingpu tu ang lo si pu mati di alam bangke CM alang li lo ateng ben si ke claim yima kali te song atum ko mane pudop akam si claim po alang li mane pudop akam ne claim ke meji kali alang li punangi ke song atum hansita hakiceng bosita la akitab si orher nang ye porlo la kitab do da ke tok do Allah ke tok ke 1953 ni kan si la ke salam la pita amendment ta salam untulo hala so Allah pensi la so teng me si claim nang yi pusi ne ke la so teng me si claim yi pusi alang li pu nang ye porlo
alang li song atum pulo ni tum ning tir chek lo song atum pulo ing puang nei pu de ing puang la pu ke la ke sik schedule ateng manele a ron ben da kalida la cm kam le cm kan ing jen nang ya lam kali la ke alang li cm pu cheteni det lo pa chi chini ne det lo non ga jak mane cm ajak kong non ge thang da velo pu che pe klang det lo alang li athema ponchat aron ben si alang li pan ke election ke pe hai chot ke mati alang li thang ajak kong da velo autonomy thang da velo la pu yo mane pu dop po la claim po mane pu dop de po li claim de det po la pu chona nat lo alang li ke angke sa pinia son thala nali to nali constituency kapre constituency lo la son mass joining program ke padoji ko son kachingwai sudu madang nili tungge do bom lo along tin da do bom lo la ke mass joining program ke do bom lo la pen do bom ji la tu ke lagi ington te lo kang taun akam ka velo ati kang ton nili tum le ington da long le bang rat da tum si ington nang ni pu nei tum nang dun kang tum bu ke la son si ke do tu ke mati di amani tungge ington long le dat lo APHLC pe na bangge claim bom lo la pen la non 144 CRPC order jong si chepon tu det lote ni to mako rally ta pu is Karbi Anglong ta ako do tu et po along tin ta ko ya constituency tin isisi do vek po ni tu ako do tu la angke sa apa nali meeting lo ngin ye election ke padu vek pul su la ke do vek po di alam thege la pula la nili ni 5 kg drugs pen khoti along inut abang phu kaching nang thereponi phai khrei hini arni ada por phai kep apor malom khoti SBI a thengnu along arni bang asong thak khoti police atom pen keton kelang asai kedeng bom apor ahut bolero agari registration number AS09J4746 Dimapur ana thupen kiwang bom thang dun si kiri kuruk dun pen gari athak chamber along pen hom pharoke thomra sir kep sabun ahom along ke thavet a drugs nep dun longlo Kaching nang cek abang puamen laki Karlita Mufasil Ali Asopo Mohammad Fuzel Ahmed Artaningkan Plikep Raisi Islam Nagar Hojaya Sorpusi Pangthekpon Labang so drugs Dimapur pen Nogao bypass ansi ke palidamji pusi ningjepon Anparda bangso naka checking mati keton kelang kiri kakuruk asai kedeng ponalong SDPO Bukajan John Das APS OC Khotkhoti SIUB Ramen Bordoloi SIUB Nitul Soikia SIUB Dipjyoti Das SIP Swadhin Sorgiari ASI Dipok Bora ASI Jiten Gogoi IC Lahorijan PPC 20 CRPF Kem Bukajan APRG Kem Bukajan Lapen Saikhia tum chelang pet pensi kiri kakuruk pen nebdun longlo Bukajan pen sarkurube Karbi Anglong News Kaziranga Kohoralong Karbi ethnic hat kangpupon Thereponi phai crazy arni Aranyak NGO asong atum penche pater piponsi pirthe adang nongnam kache thangplong kijui kelang adim Kaziranga National Park Kohora adim along Karbi Akhea Pharman kechengsi Karbi ethnic hat kangpupon Labangso Karbi ethnic hat kangpupon atheki Karbi Akhea long Kelongpon local products ason kicho ahormu sonsi chubok asang lapen birik hamso tharmit adu lapen methang pen kabonai pon Karbi akhe apindeng sumpot peri lapen kibukelang ahormu lapen ke soy keret ason project ke paklang ponji lapen ke jor ponji aphansi ingpuponlo Lapen halapu Aranyak NGO atumpen ningkan hinike thom aprang pen Kaziranga Kohora adung arai Karbi arong rong kep keparlo arat atumaphan project dengponsi penang an kaching thor amu klemponlo Lapen pregjam kiduk det akarbi atum aphan methang asai pen kereng unji aphan project skills development and training hai hui our sai sitami pipon bompen klempon bomsi pini labangso Aranyak NGO asong atumpen ethnic hatpu isi local products jojor cholang adim aphan our sai ingpu piponlo Labangso kangpupon ajay mek amayalong alohiaman pen ex-MP Dr. Jianto Rongpi lapen ex-EM benting terang atum chetong dun pen mesen pen pachunpon Kaziranga pen risaning ti Karbi Anglong News Ini kadogawi Karbi kaya tanda angkero party no ten da eboktere Kaziranga kadogawi ajati tum pachitari di party lake ini ilitum labang so dukan kalake ilitum Karbi khas Karbi apan
si amen pirbi pela bang so dukan ke ni tumna pan bidon podon gene nang jor bang dute ni tum dak en ko la pen tum aku dak pen akapre ko pre ga det maga ar forenya tamme ba jata akhai pan ni ke nam tu tenali karbi akhai pan tenali tum la pirbi pen london akarprek akasala kimang kon dutulang marali tum akarprek santi kan sepa la dolang ni tum kemang kon dolang athe mane ni tum karbi la piri seta hedi ala son ketha ki pir hedi la fan sa di karbi tum sinong chetu dun kunong te ni tum la son in da sili khuli ya fan ta ni tum penoni tum so ita la interview che ni tum tailoring hedi cutting and tailoring la ta ni tum training di la peni tum la nom cha di sa anta ni tum thang bonai si la ke pure dawai di chalo